АллахӀан бу хастам, тӀаьххьарлера 10 буьйсанан хьост, царал еза а, дика а буьйсанашха пайда оьцур бац ахь. И 10 буьйса ю уьш, элчано чӀогӀа ларъеш хилла йолу. Уьш денйора цо, шар чохь уггаре еза 10 буьйса ю уьш. Хьан дахар доькъуш 10 буьйса ю уьш. Оцу 10 буьйсане а ваьлла, уьш денйина Лайлатул-Къадр буьйсане кхаьчнарг 83 шо дендина а ца олу ас, муххале 1000 баттел еза ю иза. Хьайн халкъаца йолу зӀе лахъяй кхуллуш волчу АллахӀаца зӀе дӀатаса. Хьайн гӀуллакхаш Ӏаддите, тӀеверза оцу АллахӀан. Ас кхаъ боккху хьуна, и хезаш ву хьуна, иза уллехь ву хьуна, иза жоп луш ву хьуна. Массо а хенахь ахь юх-юха баха: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني». Ахь даггара иза алахь, АллахӀа гечдийр ду хьуна. ХӀай АллахӀан лай, хӀокху езачу хенах цхьа кӀеззиг денош бен дац дисина, дика Ӏамалца чекхдаха уьш. АллахӀа хьан дахар ирсе долуш дерзор ду хьуна.